Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorár uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja aróbar házir óiyi, aijja 18 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi dua ar Ingila military dormiyanor modde Rohingyare genocide gorí Bangladecor modde wafes refugee banai dinor babote ar kessú yar babote bidecor babote onorá zeddúr fari eddúr onoráre hoiyúm buli acá gorí. Arkanor bútore Mog bagi Ingila beca beci 2023, 2024 or modde, beca beci 2025 or modde, beca beci Arkanor bútore Rohingyare beca beci crime goródde inor ba beca beci Rohingya oboddac ói giyé goi, zulum boddac gorí no fari. Nizor maa boinain dóre Ingila zongolot ar Ingila biça barir modde Ingila hale nale beca beci mara dara goríyore Ingila haçi haçi zongolor modde félai diyé de inor kessú mora ókkol Ingila zongolor bútore beca beci manúic ókkole fadde yián kessú RRI TV News or modde Arkanottú báiyainde añárar hañsé report gorér. Aró Ingila beca beci Ingila Busidongore kuliyo kessú manúic ókkol wafes Bangladecor modde aníballa buliyore Ingila Mog bagir torfóttun Ingila kessú gari bori bori Ingila manúic ókkol bordaror modde aner, ar aní baade bordaror modde ítarattú sulai malaiyore thiañ foicá za fare za kessú zarattú asé taráttu harí loiyóre Ingila ítarare duror modde eriyóre Ingila Mog bagi ókkol zagói. Ar yar babote Ingila Mogor hodún ziín niki Rohingyar bútottu hodún dalar ókkol asé de asé, ítara ammatta wafes, ítarattu thiañ foicá asé, ítarare sek gora forer buli hoiyóre yó, ítara yó ek dahati goríyóre ítarattu beca beci thiañ foicá ókkol uddár de yián ó zana giyé. Aró Ingila beca beci mokoddua ar Ingila Mogor dalar ókkol átiyar dóijje de Ingila kessú Ingila party ókkol boniyóre aiyédde thaimor modde kessú Ingila hóraf dalar, Ingila dalar ókkol, Mogor dalar ókkol ziín asé, ítara beca beci Ingila Rohingya koumor uore farar modde zai zulum gorédde yián ó beca beci Ingila kessú farar maincé añárar RRI TV News or modde hóbor zanai diyó asé. Ar Ingila ítara torfóttu Rohingyare genocide gorédde ar Ingila beca beci ehón ziín niki Mog bagi ókkolor uore beca beci mumikká larái solibó de yiánolla buliyóre Mog bagir torfóttun kessú Ingila ítarar Mog bagi ókkolore Ingila tará larái no saá buli hoiyóre ítara cylinder hísafe Bangladecor modde wafes aró matta Ingila aizar goidde íntun zana giyé. Kintu ítara hoódde añára Arkanor bútore larái no sai, fózza no sai, añára zodi fózza tore gorí dói tákileyó añára nizor zanor uore ris asé buli hoiyóre yó Ingila Mog bagir kessú Ingila hotá hoibar ejazot asé de ítarar torfóttun Ingila kessú Bangla media ókkolore interview diyé de íntun zana giyé. Aró Ingila Mondu dua ziín niki Busidongor modde manúic ókkol ferecanir sáte Rohingya fura zindigi hálotore guzorodde inor uore obodda UN or modde ICJ Argentina court ziín niki activist ókkol asé de asé, inor uore Rohingyaye beca beci Ingila borosa goríyore accíl de asé. Arkanor bútore honó de cánti óibo falla buli hoiyóre yó Rohingya ókkole tarár Ingila mugóttu Ingila tarár uzu sai táikke de hodún asé, koum asé. Ar ítara yó Rohingyare bisi kiniyóre Ingila beca beci ítarare zai zulumot féladde yián ó zana giyé. Aró Ingila ziín niki NUG dua PDF dua miliyóre ziín niki Bormar hókumot military asé ibáre zodettu zode dafaibolla ar ítarare hókumot goittó nodibolla buliyóre NUG ttu dua PDF or torfóttun beca beci kucíc gorédde yiánore dahá zar. Aró Ingila beca beci ziín niki NUG loiyóre Mog bagi Tun Myat Naing loiyóre zibá niki zimmadar asé NUG r ítarar dormiyanor modde Ingila Arkanor larái dua ar Ingila cánti Arkanor bútore PDF dua NUG golai bor moksud ar ítara mocara goijjé de íntun ítara uggwá Mogor media modde Telegram or modde lekké de íntun zana giyé. Aró ítarar fúañti éçe hoódde añára tuáñra loiyóre, añára loiyóre miliyóre Arkan hoóde yíanoré militari hókumotoré góilto nodiyúm, ar íngila ítararé larái goittó nodiyúm buli hoiyóre yó ítararé hoódde yíano zana giyé. Aró íngila becá-becí zingila modot gorá forer, íngila añára muúmikká modot gorí zaiyúm tuáñraré, zeddúr áfe diya foré eddúr añára gorí zaiyúm, kintu Arkanor bútore Bormár hókumotoré tíaibólla fóñt nodiyúm buli hoiyóre yó íngila taráre icára gorí diyé dé yíano zana giyé. Íngila Bormár hókumot Min Aung Hlaingor torfóttu hotá hoibór ezahot asé dé, ei Mong Sho Khaing hoóde íba íngila uggúa militari jeneral dé yíanolla buliyóre íbar torfóttun hoódde, añára Bormár hókumot ói baade yó kintu Mog bagiré añára honóttor modé cúçi nodiyúm, kintu Mog bagiré yó añára hókumot goríbolla buliyóre Arkanor bútore nodiyúm, kintu añára ze hammín muúmikká gorí aiyír iínoré yó dede wafes, tarár uore yó dede operecon becá-becí íngila tará Mog becá-becí moribóu dé hálot loiyóre añára palan íba loiyóre muúmikká ham gorí aiyír buli hoiyóre yó militari hotá hoibór ezahot asé dé íbar torfóttun hoódde yíano zana giyé. Ar yar baade ziín niki town elakar modé, farar modé manúic asé dé íinoré aziya uçí zaibólla buliyóre ódhal goijjé dé eçé kissú farar duandán asé dé íngila dhoóñr dhoóñr duan garí gúra asé dé iín beggún Mog bagi ókkolé Ruáingattún íngila tará dohól goríbolla buliyóre taráre íngila íinoré cúçi diyóre zaibólla buliyóre farar manúic ókkolóre íngila Mog bagir torfóttun húciyari diyé dé yíano zana giyé. Ziyán niki íngila Saingudang asé, Saingudang hoóde zaga yíanor modé ARSA dormiyanor modé íngila ARSA-r membar sairjon íngila farar modé kissú íngila háiddo laiyé dé thaimor modé íngila Mog bagi kissú íngila tará loiyóre etek goijjé dé é thaimor modé ARSA é sairozone íngila ekkán tren gariré Mog bagi tren gari ókkolóre mari fuçai diyé dé. Íntun Arkanor bútottu Saingudangor hoóde zaga yíanor modé uggúa maincé añárár hañsé íngila information diyé, kintu ítararé ezzonor dó Mog bagi no more, ekzon gáli óiye dé yíano zana giyé, kintu ítara beggún átiyar uddúa kissú ítarar oinno oinno sisbis ókkol ARSA saijjó íine becá-becí ítarattú mal ókkol kobza gorí faijjé dé yíano uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró íngila kissú farattún becá-becí Mondur é saidé hodún Feramfuror hañsar modé, Feramfuror é kúle ziín niki fara asé, Ruáingar fara ókkol asé dé asé, iínor modé Busidongottu Monduttú manúic ókkol aiyér dé asé, ítararé zaga dibollá, táibollá zaga der dé, ar ítararé hána fina dibollá buliyóre íngila Feramfuror uggúa membore ísaiffa farar zimma ísaiffa adai gorér dé íbar torfóttun Ruáinga íinoré no maribólla buliyóre, ítararé dhahaiti no goríbolla buliyóre, zibá niki Hussan Ahmod, bafor nam Ali Jobbor buli hoiyóre, íbar torfóttun ítararé cóba gorí zaibollá ítara fablikore íngila ódhal diyé buli hoiyóre yó ítarar torfóttun añárár hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila ítarar torfóttun kiyólla Mog bagi ókkolé becá-becí íngila farat góli góliyóre main bum ókkol fuçedde yíanolla kissú Ruáingar koum moredde, íngila kissú Mogor Hindu ókkoló morer, Mog ókkoló moredde, yíanor harone ítara becá-becí main bum ziyót ziyót íngila buá foré yían modé buádde yíano zana giyé. Ar yar babute becá-becí íngila kissú military torfóttun cók todda pokthó modé becá-becí íngila jet plane ókkol aní aníyore íngila Mog bagilloi horotal goríbolla buliyore, farar modé manúic asé dé iínoré dóngco goríbolla buliyore, ítarar torfóttun Mog bagiré maredde, éçe bútore kessú Ruáingga ókkol gali dua moredde, íntun bái uggúaye Malaysiattún family loi kol goijjé dé, éçe bái báiye añárar hañsé report goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila oinno oinno decór modé becá-becí íngila Ruáinggar fura zindigi gorá foredde yíano halotor modé manúic ókkol ferecani zahir gorér. Aró íngilla beca beci zibá niki Australiar ar zibá Prime Minister asé, ibá loiyóre Iranor zibá Prime Minister asé, tará duní zonor dormiyanor modé ziín niki Folostinot uddá Bangladecór refugee boinné de asé, iínoré muúmikká ítarar mosolla hál goríbolla buliyóre ítararé modot goríbolla buli ítarar torfóttun íngilla beca becir íngilla cánti muúmikká aníbolla ítarar torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla Bangladecór refugee kemor modé ítara WFP ttú hána fina racón bottor homaibó hoiyé de yíanor modé ítara beca beci ferecani zahér goijjé. Aró ítarar torfóttu muúmikká zeddúr fare eddúr modot goríbor asé buli hoiyóre Bangladecór toitta Prime Minister Daktor Yunusor hañsé statement lekí íbar hañsé foóñsai de eçé íbar Twitter account or modé lekké de íntun zana giyé. Aró íngilla beca beci Malaysiar hókumote íngilla Rohingya ókkolore bihusuri íngilla manúic ókkolore yó íngilla ziín niki Malaysiar hókumotor torfóttun Rohingyare ziín zetaráttu niki UN or card nái ítarare naákkotor modé dóri dóriyóre ziyólor modé golaiyóre de íngilla hóbor faa giyé, kintu ziyól hánar modé golai liyó kintu ítara maa bafor loi totaluk gorí nofaredde yíano ziyól hánar bútottun uggúa bái suijjé de bái báiye añárar hañsé uggúa bái 10 bosór baade zabin óiyoré íngilla UN or torfóttun súraiyé de yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci tofulik fadde yíanor harone beca beci íngilla kissú Rohingya ókkol íngilla Malaysia ziyól hánar modé tofulik hoddó ar íngilla hána fina loiyóre thiañ fucá loiyóre yó íngilla duk fadde yíano zana giyé. Aró íngilla UNHCR or torfóttun zodi compliment dedde súrai faredde óile súrai farer, zodi noóile ziyólor modé foñsa foredde yíano zana giyé. Aró íngilla Bangladecór íngilla fablikore hókumotor torfóttun íngilla maiyafuain ókkol TikTok gorédde ói tákile iínoré furafuri ítara zetará TikTok gorédde maiyafuain ókkol asé, iínor uore sokto larái ítarare sáza di zaibolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun yían wada diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.